Liturgia de las horas. Oración de la tarde. Domingo de Ramos. Segundas vísperas. Dios mío, ven en mi auxilio. Señor, date prisa en socorrerme. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Himno. Llevaba roja la túnica y enrojecido el cabello. ¿De dónde con pies sangrantes avanzas tú, lagarero? Del monte de la batalla y de la victoria vengo. Rojo fue mi atardecer, blanco será mi lucero. Llevaba roja la túnica, roja de sangre y fuego. También de blanco le vi el vestido y el aliento, bello como las estrellas, como flor de cardo bello, rojo como la amapola y blanco como un cordero. Carmesíes sus heridas y blancos sus pensamientos. Llevaba blanca la túnica, blanca de amor y fuego. Por toda la negra tierra el chorro de sus venenos, sangre preciosa su sangre, que hace blanco el sufrimiento. Oh Cristo de sangre roja, oh Cristo dolor supremo, a ti el clamor de los hombres, en ti nuestros clavos fieros. Llevaba roja la túnica, roja de sangre y fuego. Amén. Salmo 109. Antífona. Herido y humillado, Dios lo exaltó con su diestra. Oráculo del Señor a mi Señor, siéntate a mi derecha, y haré de tus enemigos estrado de tus pies. Desde Sión extenderá el Señor el poder de tu cetro. Somete en la batalla a tus enemigos. Eres príncipe desde el día de tu nacimiento. Entre esplendores sagrados yo mismo te engendré como rocío antes de la aurora. El Señor lo ha jurado y no se arrepiente. Tú eres sacerdote eterno, según el rito de Melquisedec. El Señor a tu derecha, el día de su ira, quebrantará a los reyes. En su camino beberá del torrente, por eso levantará la cabeza. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Herido y humillado, Dios lo exaltó con su diestra. Salmo 113. Antífona. La sangre de Cristo nos purificará para dar culto al Dios vivo. No a nosotros, Señor, no a nosotros, sino a tu nombre da la gloria. Por tu bondad, por tu lealtad. ¿Por qué han de decir las naciones dónde está su Dios? Nuestro Dios está en el cielo, lo que quiere lo hace. Sus ídolos, en cambio, son plata y oro, hechura de manos humanas. Tienen boca y no hablan, tienen ojos y no ven, tienen orejas y no oyen, tienen nariz y no huelen, tienen manos y no tocan, tienen pies y no andan, no tiene voz su garganta, que sean igual los que los hacen, cuantos confían en ellos. Israel confía en el Señor, Él es su auxilio y su escudo. La casa de Aarón confía en el Señor, Él es su auxilio y su escudo. Los fieles del Señor confían en el Señor, Él es su auxilio y su escudo. Que el Señor se acuerde de nosotros y nos bendiga. Bendiga la casa de Israel, bendiga a la casa de Aarón. Bendiga a los fieles del Señor, pequeños y grandes. Que el Señor los acreciente, a ustedes y a sus hijos. Benditos sean del Señor, que hizo el cielo y la tierra. El cielo pertenece al Señor, la tierra se la ha dado a los hombres. Los muertos ya no alaban al Señor, ni los que bajan al silencio. Nosotros sí, bendeciremos al Señor, ahora y por siempre. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. La sangre de Cristo nos purificará para dar culto al Dios vivo.
Cántico de Primera de Pedro. Antífona. Cargado con nuestros pecados, subió al leño, para que muertos al pecado vivamos para la justicia. Cristo padeció por nosotros, dejándonos un ejemplo para que sigamos sus huellas. Él no cometió pecado, ni encontraron engaño en su boca. Cuando le insultaban no devolvía el insulto. En su pasión no profería amenazas. Al contrario, se ponía en manos del que juzga justamente. Cargado con nuestros pecados, subió al leño, para que muertos al pecado vivamos para la justicia. Sus heridas nos han curado. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Cargado con nuestros pecados, subió al leño, para que muertos al pecado vivamos para la justicia. Lectura breve. Hermanos, a ustedes envía Dios este mensaje de salvación. Los habitantes de Jerusalén y sus jefes no reconocieron a Jesús, pero al condenarlo a muerte dieron cumplimiento a las palabras de los profetas que se leen cada sábado. Y a pesar de que no encontraron en él causa alguna digna de muerte, pidieron a Pilato que lo hiciera morir. Una vez que cumplieron todo lo que de él estaba escrito, lo bajaron de la cruz y lo depositaron en un sepulcro. Pero Dios lo resucitó de entre los muertos. Responsorio breve. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Porque con tu santa cruz redimiste al mundo. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Cántico evangélico. Dice la Escritura: heriré al pastor y se dispersarán las ovejas del rebaño. Pero después de mi resurrección iré delante de ustedes a Galilea. Allí me verán, dice el Señor. Proclama mi alma la grandeza del Señor. Se alegra mi espíritu en Dios mi Salvador, porque ha mirado la humillación de su esclava. Desde ahora me felicitarán todas las generaciones, porque el Poderoso ha hecho obras grandes por mí. Su nombre es santo, y su misericordia llega a sus fieles de generación en generación. Él hace proezas con su brazo, dispersa a los soberbios de corazón, derriba del trono a los poderosos y enaltece a los humildes. A los hambrientos los colma de bienes, y a los ricos los despide vacíos. Auxilia a Israel su siervo, acordándose de su misericordia, como lo había prometido a nuestros padres, en favor de Abraham y su descendencia por siempre. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Dice la Escritura: heriré al pastor y se dispersarán las ovejas del rebaño. Pero después de mi resurrección iré delante de ustedes a Galilea. Allí me verán, dice el Señor. Preces. Oremos humildemente al Salvador del género humano, que sube a Jerusalén a sufrir su pasión, para entrar así en la gloria. Y digámosle: santifica, Señor, al pueblo que redimiste con tu sangre. Redentor nuestro, concédenos que por la penitencia nos unamos más plenamente a tu pasión, para que consigamos la gloria de la resurrección. Santifica, Señor, al pueblo que redimiste con tu sangre. Concédenos la protección de tu madre, consuelo de los afligidos, para poder nosotros consolar a los que están atribulados mediante el consuelo con que tú nos consuelas. Santifica, Señor, al pueblo que redimiste con tu sangre. Mira con bondad a aquellos a quienes hemos escandalizado con nuestros pecados. Ayúdalos a ellos y corrígenos a nosotros, para que resplandezca en todo tu santidad y tu amor. Santifica, Señor, al pueblo que redimiste con tu sangre.
Tú que te humillaste, haciéndote obediente hasta la muerte y una muerte de cruz, concede a tus fieles obediencia y paciencia. Santifica, Señor, al pueblo que redimiste con tu sangre. Haz que los difuntos sean transformados a semejanza de tu cuerpo glorioso, y a nosotros concédenos también que un día participemos de su felicidad. Santifica, Señor, al pueblo que redimiste con tu sangre. Porque la muerte de Cristo nos ha hecho agradables a Dios, nos atrevemos a orar al Padre diciendo: Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Oración. Dios Todopoderoso y Eterno, que quisiste que nuestro Salvador se anonadara, haciéndose hombre y muriendo en la cruz, para que todos nosotros imitáramos su ejemplo de humildad. Concédenos seguir las enseñanzas de su pasión, para que un día participemos en su resurrección gloriosa. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. El Señor nos bendiga, nos guarde de todo mal, y nos lleve a la vida eterna. Amén. Amén.